adran y brydiau Mynydd Cymreig. A gyto, y Mynydd Cymreig sydd yn y cylch ar hyn o bryd. Wel ie, a dyma ddafad eto sydd ar cynhwyllyn bob ffarm yng Nghymru, byddwn ni'n gweud. Fel ni'n chi gweld, mae'r peiri yma'n bendigedig a mae'r un sydd fyna nawr i ni gyd yn gallu weld, mae par o Geredigion, maen nhw'n bictwr. So, Davies, pen bryn coch Gwynedd sydd ar y brig, a nhw sydd yn cipio rifan coch nawr. Ti'n cytuno dy'r beirniad? Odw, wel, na ble bydde ni oedd yn llyged i arno rheina pryd ethon nhw mewn ar y dechrau, Mynydd. Mae'n cael ei paratoi'n dda, yndyn nhw? O, ydyn. A sa'ch fod gwlan arno nhw, chi gweld, mae'r beirniad yn chi gweld straight away ble mae'r cig. A twag, mae'r gwlan wedi cael ei brwsio yn daclus iawn, maen nhw'n lan, a fi'n credu fe bach o glitter na fyd. A dim ormodedd chwaith, os allwch chi mynd dros ben llestri gyda'r brydiau yma, gan fod lot o glan, allwch chi cwato bechodau, ond mae'r rhain, chi gweld fod y cig yna i'r beirniad. Iawn, ond ni wedi cael yn twyllo fyna gyda'r trynwyr. Thomas Rhys sydd, Hume. Ceredigion sydd yn ennill y wobr gyntaf. O, ti'n iawn? Fel wedys i, mae fe'n brydiwr Defaid Mynydd profiadol iawn a mae fe'n llawn heiddiau. Diolch yn fawr iawn, teg y sgwrs gyda fe nawr. Chwarae teg. Wel, Sion Gwrchiad. Mae'n royal, ti'n iawn. Dwi'n gwneud bach o bembleth fyna, mae'n siŵr iawn, pwy yn dal a pwy yn... Ie, cwbl o barau mae gennau, wedyn, ti'n bod... Mae'n job ydw i gael y parau gyd at ei gilydd a cael digon o drynwyr. Cael digon o staff, ond... Ond ti sydd wedi ennill? Ie, wedi hadu wrthi trwy dydd, ond hon yw'r un bwysig. Dyn ni'n dod â llon trailer, ond y clas yma sy'n bwysig. Y bryd ni'n cadw adre. A chi aros yn drew i'r bryd hyn? O, iesu gris, no. A dyn ni'n cefnogwr mawr o'r bryd yma, trio cael y niferoedd i godi a bethau. Mae hwn yn brwd ennill hwn pobl o Be sy'n mor bwysig am rein? Rein yw'r asgwrn cefn y sector defed mewn ffordd heb y ddafa Gymraeg. Lot o un dod allan o ddafa Gymraeg yn does. Lot o ddefed magu? Oes, diw. A diwlen Gymreig? Ie, hollol. Half-bred wedyn, mae pethau felly. Smedig niferoedd yn y clasys croes Cymraeg nawr. Mae'n reina mynd yn mwy boblogaeth a o fan hyn maen nhw'n dechrau yn fe. A mae rhaid i ni gadw'n brydiau Cymreig? Mae rhaid cadw nhw'n bir. A rhain sy'n gyfrifol am gadw'n mynyddoedd neu? Ie, hollol, ie. Does na'm digon o ddefed ar y mynyddoedd wrth reswm, ond mae hwnnw'n mater arall, ynddo fe, ond tra bod ffermio fath yn una'n gallu cadw ar y mynyddoedd, gadw ni mlaen, ynddo fe. Mae llon gyfeithiadau, a fi'n licor glitter hefyd. O, dwi'n bach extra. Bod ti'n dyn glitter, chwaith? Dwi'n bach extra. Llon gyfeithiadau. Diolch yn fawr ti.